Augustine Kramsa KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum oi puthe, oi pithe, oi sumthe kipu aputhak adai areng tunangji aputhak Welson Tisso ahin pen lamthe chepaklangpon. Oi puthe, oi pithe, oi sumthe alamthe Karbi Kurusar Chingrum Amei mate thihek pen KKCA atum kehang kaningje aputhak adai areng chitunangji Karbi Anglong Rong Asar Amei amaiphu Augustine Kramsa kaningje aputhak KKCA asong penke mantuneta adai areng chitu thekthe pusi KKCA akongchunbang Welson Tisso pen lamthe kepaklangpon. Kedamtang penang an arni KKCA Inglongkiri ahavar pen Inglongkiri Sport Committee angbong longle kachithi alamthe klanglo. Laso along Karbi Anglong Rong Asar Amei mate thihek pen KRAA amaiphu Augustine Kramsa angbong chejokdun pen KKCA asong atum aphan amo vangve alam kipudun lapen arloso pimar atum aphan se papatam jengke chelongle pu aputhak sodak pen Welson Tisso pen lamvoi kipi. Lasonsi oi puthe, oi pithe, oi sumthe alamthe Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atum kehang kaningje aputhak adai areng chitunangji pura Karbi Anglong Rong Asar Amei mate KRAA amaiphu Augustine Kramsa kaningje aputhak nelitum KKCA tiripi atum pen ningduklo puta lamthe chepaklangpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Hoi, lason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Ini. Tum havar aphan kelang seler ave pote nangtum korte muti don rap kor nit putangte hadak dorap pen ni apotlo. Pi pulote hadak havar atum aphan ako ahem chor thuet, pri thuet. Pi pulote nopak Chandra Tokbi ri aphan join odong nopak nangjar ham dok. Personally ka-attack pen ajoine si havar atum aphan panu bom putangte nangli hadak Karbi anim lapen lahai ahemtun kekim along ke kabadha. Pen neli nangchinidun ateng pote nangtum hadak lahai alongle phelang alam pen pini Sankul Karbi Anglong nangpachethang phru abang ke nanglitum hadak jongjong ahem cherai rep apot. Nangtum cherai redet, PMYG ahem kim kedet, PMY ne kopi pi scheme ne hadak no ahem kim lok lo ke. Lahai ahem kim kera, rong dokhor kera, sport committee bidang de lo apot, field ma field, khela dhula lahai le nangtum bi ponbom pusote. Nonke nangtum along nangthek un long abang ke rong si dokhor det. Rong alam kida keklang do, Kramsa arong, Ingleng arong. Pi pi arong ne dak ako ason am do, pi ta lahai neli jok tungte. Si non neli thekdam longlo, non chichinilo, klardaklo. Hadak ta chetheng chok nangpo ajoine si dodun klip lo mati. Hai hem kachok nelitum nang iphong bak nangtum amen en ma, hem kachok. Dojoilo. Non aphi nangkimlo. Lata nangchokpet. Nangchokpet nelitum ni inut bak mane aphan nangtheng nangchok do ma. Jata ave. Ako Unity Mung hem ta nane amonit tak done ave ni ho. Hala binong leng ko bang ta. Nephan nangchinine ma la de rok nangtheng rok de pu. Lahai neli Unity Mung hem kachingki kadokave meeting 34 minute hadan tu. Recording dokok. Neli jale recording ali tum nang tum anda recording laso chingki chingvai. Hadak arju pilote chinipo, details chinipo. Nelitum aphan hadak Unity Mung akehai dokok office tame jakong kethe, ase kethe. Pen lo karkan pu abang ke neli ke kethekdam long ke akan. Aron karkan ke abang ke kopilo. Ningkan isi rong latum aphan pachingvai toi bomlo ke hem isi angbong. Hem ni kachor pita to paper pi angne, news pi angne, chingki amtha, chingvai amtha. Aphong aphong nangtum aphan pado toilo. Ansi report ni kedeng ni ke. Non het kedeng na report ta. Amatsi neli lo karkan pu abang ke, arnisi ason son nokpak pen, cho pen, ku pen, charplung re ke. Lason apor hu jongsi neli SP aphan phone lole pote. Lason apor hu jongsi neli DC baideo aphan phone lole pote. Lason apor hu jongsi neli OC aphan batai thom phli phone nanglole pusonte hadak a-situation kopilo ne. Ako tovar along nangketon neli gari Bolero adung abang ke neli photo do, video do, lahai proof do, thengbeng ta nopak ottang. Laso along ari sangho laso amen sin dalo. Hala video lang ate theklongpo. Hadak latum nopak ottang si gari adung pu, dui mumar. Kadokave ke arat ta theklong, neli lo witness to pik. Lam chodali damlongle. Ako nopak varphit lang, cheteng na, hala ke. Phase nopak panangjarlo. Ako nopak ver kali bodi pu, ako nopak varam phisi, ako to iri pe to thik ase. Non ladak ke KKCA aphan dim klong pek thekthe pu abang ke, neli karju kangtung abang ke, nanglitum Inglongkiri Sport Committee atum council along registration do-etlo ma, number one. Number two abang ke KKCA hadak Inglongkiri Sport Committee atum patta do-etlo ma. Ako number three abang ke KKCA Inglongkiri Sport Committee atum allotment do-etlo ma. Jongsi nangtum ajat ta ave, lahai thangta ave putangte bang ahem ari rong angbong me kekai chok lake chokche Karbi aniti. Bang arong angbong lahai nokpak nokek pen lahai ahem kipri mek theklong la chokche. Athema Karbi angbong, rong angbong hako pen lason noke nokpak pen ahem ri kipri pen la chelon. Ako neli Welson Tisso hadak ahem neli have jangphong erong ave. Neli longle neli phelang ave. Bang rong 17 atum lahai pen langsi, lahai alo pen langsi neli ta to tangte. Athe central lo lake. Non dak Karbi Anglong rong asar amei atum sitame ha havar atum jongsi pini alam kipo pote aphong aphong pini lote dak ke case nangle te latum ta ingsai do nangle aron lo lake. Netum ta lason isi amei dokoklo, Constitution Article 25, 26, 27, 28 pen netum chiphulo bom bang bom si netum klemlo. Lasi neli matha dam abangke jongjong nangkelang selet apotsi laso ahem arit aron athama abangke nanglitum ke kepeklang pusi neli chini. Laso ajoine si nephan news puke mo pene lapu havar vang pen lapu Lumbajong Longkiri havar nangdunlote mo pene penadet pote netum aphan nang adai ne enri. Kachingkri lake on video along si keni. Laso det pen aphi kopilo keklangthu abangke nopak ot krailo, alen vanglo, chorlap dong kejo. Isi asong isi amei aphan nangtum langselet le pute. Langselet le pute logo pi apot ingsek. KKCA logo do-an ingseklo. KKCA do a-flex a-banner do-an ingsek le. KKCA flex taren anta thum-et ingsek-et dong-et. Tangte KKCA aphan langselet le pute kosonlo. KKCA aphan langselet le pute pi apotsi Sikakli bar ardam adovan kaichen adim le barpi hem kimdetlo. KKCA aphan langselet le pute pi apotsi hemtun along le barpi hem kimdetlo. Labang hini ta ningdukpiklo. Welson Tisso aphan si kelangselet pute nangtum case nangpilo. Case render aphi ta non anta neliphan laso personally ke-attack dokok pu tangte neliphan ako nangtum case ke lo longle chedan am. Nangtum ha kecheng beda direct case neliphan nangpilo. Case nangpi ateng ako non case render ako nangpitham si ninghanglo. Ta court pen ke neliphan case etlo, ningkan ta dukpiklo. Pen non la nangtum laso sport committee aphan neli ta nangchiningri dunji ba la. Itum nangli neli angbong ale re la. Neliphan nangkelangselet ta le, neli nangtum aphan kelangselet ta le, ta le re. Itum ke aphan aphan ning do itu. Nang itum ke Karbi bichur mana chingvai lo. Alangli ka dai kule. De. Theba neli ta non ni 94 si neli ke sang man he. Anta neli ke bihek ke non neli po neli pai teman ta. Arong bang kelang. Lapen neli pai ke arong arak along dengga ke asupi di. Neli pai ke. Lasi nanglitum kopi dong ma thai nang rong asor tan dong karju ni nangtum. Arnisi song song le chelang dak. Longle longle lam tong. Wai nang ta la tanang pachini lo. Pepo no pulote so-arlo aphan ke si patam jeng ke lake aron kali. Jo, kehang pon din din abang. Neli kelang chok. Lasi neliphan laso constitution atum article ateng pen nai do chinilo, dhormo ke article 25, 26, 27, 28 along tok do. Je nangtum jongsi isi arnam aphan kroi pote nang rat nang det do pu tangte nang laso dhormo pereng mik pu tok provision dokok. Lasi neli laso ateng pensi keklemlo, labang ke neli adai chitute aphrang aphrang ba neli ta ako charju dam thuna la. Athe lake achu aron bayu ta oi puthe nanghang lin de ke, malo nangkehang lin kecheng ke. Kangjang Terang atum pecheng lok hadak ko-an asong lo kedo 57, neli along do laso original, laso kacheparai. Arloso pinso lo lake, lake non nangtum Christian along sitame isi aron Bible along theklong. Non chepang samo. Hoi. Hoi, chemari. Non chepang samo. Lalo, lalo, lalo. Hoi, chemari. Hoi, cheteri. Hoi, lason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Kena. Komat lason ni? Cholo ta la hem ang, hem ore dena. Hem ore dena, ore, ore, hem ke. Nang chok pilo ko ningente. Nang ini hajira longle choklo. Oh, longle pote poisa mane pipo ke. Ite ba nang pipo ko. Mane pipo ke. Tila mal. Cholo, cholo. Lahai nangtum alam ko. Cholo, hem alam cholo. Lahai nangtum alam mane ko. Kopi te. Nang ni pasi nangtum.